Aini nogo ADC Koiparani Kumui kwlaio, beraina phaijak. Bono sabo sabo sini naibaigari. Bo hwnkhe ADC park o twi saruknai. Ah jaga twi joto bini yak twi mang. Ani bagwi bo khe free phano phwrwngmano phaidi hinwi ano sao. Comment khaiwi sabo sabo sini bono. Hambai naitongdi bono. Jotono no phung kaham. Rubber aphuru chagwi manliya. Sachung camera de romnai. Rubber rajaknai chakhra de romnai. Yamani bagwi nai. Ang raphuru phwrwng manliya hwnkhe tabuk rabwi kisa bathakha. Bathagwi nai bwtwi thumnani wngkha ta gata sra bathak wngkha khe. Hwnkhe bwtwi bwswk phaikha ano phunukgano bwtwi phaiya gososi. Hwnkhe phunuknai je phunukmasa. Tamo bwtwi komsi tini da kwtal bai ramani da hai wngma kwlaikha. Omtwi phai ang nai ang sai diba. Omo hai wngkha se. Omle, omo phaikhe ta. Oi chakha kwtal ba, o jang simi ang tongkha ta. Baksa baksa khe belap khe rijak. Omo thakya kho, phai tongkho. Hwnkhe ani gana rana rok o hwnkhe thumui thangkha. Ang rai tongphuru se borok thumui tongkha. Borok hwnkhe jompui phaisingni bwla, jompui gana tongnai rok hwnkhe dati phainai rok phaio ta. Ko. O ja harung tongmani aini, ayang khe bongni halap. O harung jora twi se ani. Naidi. Bwtwi se. Omorok kisa phaikha. Hwnkhe omorok kisa. Bwtwi komni. Thumya rok nang yango. Video rok khaina somoi kwrwi. Hama kolom samung chongma selao. Aboni bagwi nai miya petrol pump o thongnai rok chagwi manliya, chana hwnwi pogwi phai. Omo jora tei ani yang khe omo darani, dara songni yang o hino. Hamsung tong hani. Hwnkhe omo khe channel thwi se. Tei se thangwi ramani. Bwswk bwtwi bangkha ba. Eta. Nok gana nani bagan omo. Buphang kisa. Nok ba nuri tongo. Ko. Borok song khe rubber atini tamwi songkha aro khe song khe manta. Aje si bache thangnai ta. Hwnkhe nok nai tongdi. Ang tai abono guri glak yakung rok bai khabla. Hwnkhe tabuk machine thumphuru se thumwi nai seat garok phuru. Seat galuk phuru phone khe naisa seat galuk phuru galuk phuru. Homor khe chana kwthwi. Norok ses. Buphang bolong kotor kotor. Buphang raya. Omo bo kwthwi. Omo bo kwthwi, omo bo kwthwi, omo bo kwthwi koito oro. Charta, amo khe pasta. Aje kwchani nuhmani. Amo pasta. Hwnkhe tei tongkho oro. Kor duita. Hwnkhe o harungo kaisa. Tei kaisa, abo kaisa. Tongkha ang tei koi ekta. Koni bisingo jama hai rok ba. Tei bwtwi manso hai ta. Aro bisingo thor rwjak yang tongkha. Gomti o omtwi thor rwjak. Ko norom ta. Hwnkhe naitongni, ta phungni bolok aswk nai ang samung paikha hwnkhe. Ani jaga thangphuru phunuknai naitongni choi khe ani bolok.